Арҭ акадрқәа иҳарҳәо рацәоуп, ахәыҷра иацу алахҿыхреи агәырӷьареи зныруа ахәыҷқәа ахьаҳбо. Ииашоуп, макьана рықәра маҷӡоуп, аибашьра ахҭысқәеи афактқәеи рхахьы ирзаагом, аха ҳәарада, аибашьцәа рҭоурых аиҳабацәа ирзеиҭарҳәоит. Ахәыҷқәа ирцәыхарамкәа игылоуп рҭынчреи рԥеиԥши иахӡыӡаауаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аибашьра аамҭаз зегь реиҳа алахь еиқәҵара зцыз ахҭысқәа ирхыԥхьаӡалоу марттәи ажәылара иацыз ауадаҩрақәеи усҟан иҭахази ргәаладыршәарц аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ ахь иааит ажәылара иалахәыз аибашьцәа. Аҵхагәҭаны аӡы ҳарт. Аӡы ҳарт, аӡы даара идуун, ирыз зегьы ҳбааӡеит, егьит, ас апроблемақәа рацәаны иаман. Ҳарт, ас абрахь ҳҭалт, абра даргьы ҳаргьы ҳаиҿаҳаит, аиҿахысрақәа ӷәӷәаны иҟалеит. Сара сывзводгьы даҽа группакгьы амаҭәаҩыхьырҭа аҩн дуқәа рҿынӡа ауп ҳахьааиуа, ҳара ҳзлымбааӡеит. Еиҳарак ҳахь ҳахааз аҿы ҳа ҳзеибашьуаз аукраинцәа ракәын, хахолцәа ракәын. Абхазцы, братцы, сдавайтесь ҳәа рыбжьы дыргон. Ихәыз рацәахеит, иҭахаз рацәахеит. Метра-метрала абас ашьа каҭәо абранӡа ҳааит. Абра уахыки ҽнаки абра ҳаҟан. Ҳара иҳадыз адҵа убас акәын, абри массив Гәымсҭа абри ижәбо, абри иҭарцәны, нас абри абра Абхазский двор ҳәа иҟоуп, абнанӡа, абри зегьы аӡәгьы дыҟамкәа абас иҭарцәны. Даара ара аџьабаа рацәаӡаны иаҳбеит, ашьа каҭәеит, абра аҷкәынцәа анышә иаҳзамҭаз абна аҩнаҿы инаганы ишьҭаҵаны абри аерман нхоз ҳаиҳәеит, абааԥс, уара, ҳара ҳцоит, аха абарҭ аҷкәынцәа анышә иаҭ, нас мышкы зны џьара аамҭа бзиак ҟалар, рҭаҳцәа ирықәҳаршәаратәы ҳәа. Убас абра аҷкәынцәа иҭахаз абра анышә иаҳҭеит, нас аибашьра ашьҭахь убырҭгьы зегьы ыҵхны иаҳгеит. Афон Ешыратәи абаталион аҿы еибашьуан еиуеиԥшым ақыҭақәа ирылҵыз аибашьцәа, егьа аамҭа царгьы аветеранцәа рзы марттәи амш еиқәаҵәақәа ирыцу ахьаа еицакрада иаанхоит. Ахьҭакреи, амлакреи, аӡыхьшәашәа аӡаагылареи, иарбану аибашьра амца ашыра иалагылаз ҳаибашьцәа ирхырымгаз? 14 ҳарсны ҳаҟан, аӡы ҳанырс, нас иамуӡазт, отменили, нападение ҟашәҵар ҟалаӡом рҳәан, ҳаагылеит, аҵаа ыҟан, аӡы ҳахыбааӡаз ҳаиқәақәа иҵааны иҟан. Нас 15-го, 16-го ҳарсын, абранӡа ҳааит, Ҷокәа Гена дырхәит. Иҟәаҟәа абра аснариад ақәшәан, амни Ешыра аҷкәынцәа дрырҭан, деижәга наҟ аӡы диаган, дрыманы ишцоз, дызгоз аҷкәынцәа ршьит, иара драит, дгьежьны деиҭааит. Абра Доев дҳацын, рыцҳа, 62 года ихыҵуан, осетинец. Сынки вперёд иҳәан, абра ҳанааи, абраҵәҟьа дыршьит. Смыр Митиа иҷкәын, уигьы абра дыршьит. Ари анахыс аамҭа бзиа ҟало, уаҳа еибашьра ҟамло ҳаҷкәынцәа. Уаҳа еибашьра ҟамло анцәа иҟаиҵ. В этом бою у меня погибло два человека. Это Скверия и Иракли. Когда Скверия был, ну, погиб, его должны были ребята забрать. Я оставался на прикрытии с четырьмя людьми. Это Авис Бабатау и Женя, если не ошибаюсь, Дима, по-моему. Когда зашли вот забирать погибшего парня, там был тяжело ранен Авис Бабата. Людей уже было как бы мало, отход шёл, и пришлось оставить тогда вот погибшего Скверия, который найден был там после войны, ну, прошло более 10 лет. И Авис Ба тоже уже тяжело ранен и скончался уже в больнице. Адҵақәа рынагӡараан аибашьцәа ирывыршьаазеи, иахьагьы хабарда ибжьаӡны иҟоу рҩызцәеи рыӡбахә ҳәо еизаз иазгәарҭон урҭ еснагь ргәалашәараҿы ишаанхо. Аснариад илкаҳаз абри ҳааигәара илкаҳан, акаска исхазгьы схыҵит, егьаҳамбаӡеит, и саргьы заҟа сышьҭаз сыздыруам, контузиа соут, ҳазегьы ҳахәхәаӡан, иара убри убасҟан сгәы иаанагаз схы усгьы иамнахт ҳәа, снапы абас ааҟаҵаны, схы инақәскы, схаҭыԥаҿ иҟоуп, значит, аглаушьала иӷәӷәаны, и нас сҩыза Агәма абри иԥынҵала ашьа аауан, ҩыџьа аҭыԥ аҿы убасҟан иашьит Ешыра апапбақәа. Вот здесь было, как раз мы пришли, ещё темно было. Три командира взвода. Вот где подъёмчик, оттуда стреляли. Там ахалаевцы были. Ушли три командира взвода. И получился интернациональное. Абхазец, осетин и армянин погибли в одну секунду. Аҟәа ахақәиҭтәразы марттәи ажәылараан ҳаибашьцәа ааха ӷәӷәа роуит, раԥхьа иқәгылаз адҵақәа рзынамыгӡакәа шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит, амчқәа ахьеиҟарамыз иахҟьаны. Аха уи ашьҭахь аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәы кармыжьит, рымчқәа еизыргон ԥхьаҟа ацаразы, аиааира аагаразы. Мы в час ночи подошли к речке со стороны Эшери. Командиром наш был Алик Смыр. Перешли речку, ушли вот сюда, вот мандаринники. Оттуда кругом я взял ребят, весь батальон, и пришли вот сюда, вот пешком. Это было 4 часа утра уже. В час мы перешли. По дороге были бои, наши ребята поранились. Очень трудно было перевести раненых, потому что вот отсюда, вот с нового района стреляли снайперы прямо вот это вот мандаринники. К 7 часам уже начался здесь бой. Наши ребята, семь-восемь человек здесь умерло. И вот сразу за железной дорогой умерли. Я там поранился в ногу, и двое со мной умерли. Там гранату кинули с подвала прямо под наши ноги. Были люди, которые переходили реку без оружия. Не было тогда автоматов, недостаточно было. И вот в боях брали это оружие и уже продолжали дальше сражаться. Сложно здесь очень всё было, и боестолкновение было прямое. Здесь приходилось отбиваться и от артиллерии, и от танков. Прямые были контакты, боевые контакты с противником. Много ребят мы здесь очень потеряли, именно в этом месте, вот под платформой. Мы её взяли, ну и продвинуться дальше не смогли, потому что, конечно, сила сопротивления была очень высокая и большая. Вот. И практически целый день вот здесь, на этом месте, мы держали так называемую оборону и пытались пройти дальше, но, к сожалению, это не получалось. Противник наступал со всех сторон, вот со стороны Гречка, оттуда дороги, с нового района, с маяка. Мы слышали ихнюю речь, даже были такие ситуации, где пришлось и перекрикивать друг друга, там, и были те, кого мы брали в плен здесь, также вот всё вперемешку было. Но главное, был дух у ребят, и никто не сдавался, и, значит, двигались и продолжали двигаться вперёд. Аԥсуаа рҭоурых аҿы март мза ҵак ҷыда амоуп. Аԥсны шьала икәабаны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Абри Гречка ихьӡ зху амҩаҿы, убра первый иаҳԥылт дара ақырҭцәа р-БМП. Ҳгәы ҽанымкәан, убра ишгылаз аус зауаз анырба аҷкәынцәа, еилҟьаз ыҟан, иаразнак инеины егьԥыржәеит, уаантәи ҳагьалак, нас уаантәи уа иҭадырхеит иара. Ус ҳҿылаҳхан, абас ҳаваланы, абри ижәбо абра, Ашьадарская платформа абра аҿы, абра ҳааин, абра ҳааныркылт. Ара акәым, абанс ҳаваланы иҵегь акын ҳнаскьеит, амни аевкалиптқәа ахьынӡаҟоу, нахьхьынӡаҟара. Уа аҷкәынцәа аахақәаз ауз ыҟоуп, аҩны аҿынтә агранатқәа рыларыжьит. Шәара шаҟа шықәса шәхыҵуаз аибашьра ианалага? 14 шықәса схыҵуан аибашьра аналагоз. Уи сара уа иҟасҵаз ҳәа егьыҟаӡам, нас хәыҷык срыцшәа сыҟан, аха еибашьуаз дара роуп. Сара рашьҭахь убрахь ӡык сзаагозар, ак сзаагозар ҳәа сызларыцхраауа срыцхраауан. Дара иаҳдырбазоуп иахьа иҟаҳҵо, аԥсуа игәы зымшәо ҳдырбеит, аԥсуа иԥсадгьыл азыҳәан ихы дзамикӡо ҳдырбеит. Ҳарҭгьы иахьа убри ауп ҳазшу, иазлаҳалшо ала. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа ҭынч ԥсҭазаара роурц, инхарц, инҵырц азы ҳаԥсадгьыл зықьҩыла аҵеицәа рхы ақәырҵеит, дара зегьы хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.